ceiliúradh an maidir le bonús an nachfuil Muintir grúpa daoine. An chéad cheann tagann sé ó Túnaisen, go siad I cheapan sé ná gur tháinig sé ón local monasterium agus gur bhéad is cí leis ná household sa chéad sin. Tagann an dara teoiric ó de Banvi agus siad a cheapan siise ná go dagann sé ó local Muintir sé sin faoi láimh nó faoi údarás den cíns. Agus dar le bhándaí tagann sé ón Gaeilge hain agus tá sé buailtí leis an local Muin chéad cosint nó bheith mar sin. Sníad na trí ceoiric bhfuil in the Electronic Dictionary of the Irish Language.